Sut ydych chi gyd? Pawb yn iawn? Tasg chi heddiw ydy mynd trwy'r PowerPoint a dewis dywediad a creu eich llun eich hun. Felly, dwi wedi dewis, I have chosen, daw, eto, hael a fynd. And in English, this means the sun will rise again. Chos mae hi wedi bod yn gyfnod eitha anodd a rydym i gyd yn colli chi gyd. Felly, rydw i wedi penderfynu neu llun sy'n gwneud i fi deimlo'n hapus, llun o fryn, mountain, a wedyn yr haul yn codi dros fe. A wedyn, pethau sy'n gwneud fi'n hapus fan hyn, rydw i wrth fy modd gyda'r blodau, a rydw i wrth fy modd gyda'r plant chi sy'n dod i'r ysgol. Felly, hwn, pan mae dwi'n teimlo ti'n bach yn drist, mae'n gwneud i fi deimlo'n well achos dwi'n gwybod bydd pethau'n gwella chi bod wir. Felly, fe gewch chi ddewis unrhyw ddywediad chi eisiau, you can choose any quote you would like, a allwch chi ddefnyddio pensiliau, crayonau, unrhyw beth i greu'ch cynnig hefyd. Rydw i'n edrych ymlaen i feddwl. Os ydych chi esgusodi fi, dwi angen gorffen fy llun. Diolch yn fawr.